Ehí sí que queremos que tengamos una mayor presencia y una mayor incidencia, porque creemos que los medios públicos asturianos tán pa eso. Nun tán pa otra cosa, tán sencillamente pa eso, pa apoyar a la xente que ta faciendo coses equí n'Asturies, y nesti campu concretu de la música asturiana, ¿no? Falamos concretamente del medio público por excelencia, ¿no? Que ye la RTPA, que tenemos el nun sé cuánto por ciento de programación de música asturiana, si esi porcentaxe no lleva un tratamiento adecuado, que ye lo que queremos. Vaya la cadena de la música asturiana, por dicilo asina, ye que dende los locales d'ensayu onde tán los grupos hasta el públicu, hai un momento en que esa cadena france y que ye lo que imposibilita que los productos de música asturiana lleguen a tener una mayor incidencia no que ye el público natural, que ye el mercáu qu'hai n'Asturies. Y ehí ye onde queremos que heba esa normalidá, donde